kuri thaka aji etu pavitra atma release kurise de. I'm so like Satan kam kuri ase to. Viewers, once again, welcome back to my channel. Sobse age, Isu ke bishi dhanyabad di ase, enika bhal homoi jiban bhal rakhi dia karne. To aji laga video bi ekdam important ekta ase. Ami khan kinika temptation pa bachibo? Nohoise koile Satan pra ami khan kinika temptation di ase. Etu laga video pra ami khan sob manu bi jani jabo. Ami khan ke Satan pra to bishi temptation kuri ase. Etu karne bishi bhag tate giri ase aro bishi manu pra napara hoi jai. Kintu temptation, Isu ke tak bi temptation kura Satan ekta ase, aro ami khan ke tu kile nakuribo? To ami khan hodai prarthana pa dangor thakise koile, hodai ami khan bi hatiyar lagai na bohise koile to ami khan tate pa bachibo pare. Etu karne hodai ami khan prarthana dangor thakibo lage. Sob to temptation to alag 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 pra di ase, ami khan ekta la ni nohoi. Etu karne ami khan tate pra bachibole karne kinika hoile hobo, ami khan bishi manu to janibo laga ekta ase. To ami khan skip nakurina moi aro khata pra moi etu reaction video banai ase. To apni khan bi etu la video sai kena blessing dangor pabo aro short pra to janai di ase. So ahibi koile. Bishi din ba apni khan rukhi thaka, long kuri thaka, aji etu pavitra atma release kurise de. I'm so thankful to the Holy Spirit. Rishe ke che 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 bre ke che che bre ke che che bre ke che che re. Risi ke che re hi risi ke re ya cha ra ha risi ke che re hi riso ko ra ba sha ta ra ba se ke che. Hebre ko to ro ho ro so ko to ra ka ra ba shanta. Manu khan boishe koile to apni ke etu ki koa ase na boishe koile to chinta na kuribi. Let them say whatever they want to say. Kintu prithibi laga language, prithibi manu khan sorgo laga na bujibo de. Bible te koi kena ase, prithibi laga jinis ami khan pagla ase. Aru prithibi manu para bi ami khan ke sai kena tu khan pagla ase kobo. Ami khan laga nazar te tahan bi eku najane pagla ase, tahan laga nazar bi ami khan bi pagla nisina ase. Etu karne manu para ki ki koise bi chinta na kuribi. For you are having fellowship with the Lord. Isor apni ke bishi morom ase. Risha karabasu korabashin diri diri sikiri yataraba shanta. Ama khan Bible dhuri kena ami khan prarthana kurise koile to sabi na. Kunuba hoise koile to mudu ghor te bohi kena hoise koile to, "Ai, iman sisi na," muta khan bi ami khan keneka koi ta, "Iman sisi, te, te, uri, iman holy, holy na ki na." To ami khan keneka sai kena thakile, ami khan to sai kena, "Aya, mudu khai kena kile pagla nisina thaki ase," eneka ami khan bi tahan ke sai. Aru tahan para bi khai kena ami khan ke, "Iman sisi, iman, ami church te na jaile bi ami hi sapha ase," tahan bi ami khan ke eneka sai, eneka ase de. Risha karabashanda, apni sorgo laga ase. Rika mazanda rabase kiriya tara hari se kiriya tara basho kondo rabaria dala bashanta. Ami logote collaborate kuri kena atma te kam kuribole nimite pavitra atma apni khan ke rasta khuli dise de. Risha karabaso konta. Ami apni khan ke madad kuri ase, atma te apni khan bi moike madad kuribo, ami khan atma te collaborate kuri kam kurile pavitra atma rasta khulise. Rishe ke te atma te koa ase de, gao mangso te nohoi, atma te. Risha karabaso korabashanta, rishe ke rebaso korabashanta. For the Holy Spirit is raising up a warriors. Rishe ke te, wherever you are, kuntu colony, kuntu sector, kuntu busti, kuntu city te hobi, kuntu state te hobi, apni ke Holy Spirit chanise to be a warrior. You are a warrior. Libra katara basho kora bashanta. The Holy Spirit have chosen you. Rosho kora basha kanta. Etu karne attacks khan to yate, yate, yate ki ki bi ahi thakibo, but always know that God is in the throne. Bhoi nakhabi, mon chutu nohobi, confuse nohobi. God is in the throne. Whenever apni doubt khai kena uthai time te, rise up. Mon dangor hoi kena, khara hoi kena, "My God is a living God. My God is in charge." Khara hobi na, for the Lord loves who are brave. Mon dangor khan ke Isor khushi pai. Libra katara hari shiki tiri hiri shiki ti. Kitiaba time te hoise koile bhal nishina ami khan ke ahi kena target kuribo. Bhal manu khan ba, biya manu khan ba ami khan ke ahi kena target kuribo. Hoile bi etu time te never waver. Apni laga biswas tu hoise koile Jisu logote thurina khan naharabi. Etu hoise koile manu khan ami khan ke, "Etu ki pagla kam kuri ase? Ai, ami khan church te eneka nokore de, etu eneka ase de, eneka ase, eneka ase." Ki, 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 ahi kena bishi kuribo. Etu Satan apni ke rukhai dibole strategy banai ase. Dunia laga, prithibi laga niyom ba apni ke rukhabole laga strategy. Aru ami tu najane, "Oh, hosa ase na ki? Ami khan tu eneka nokore de, eneka najai de, eneka nohoi de." Cho, ami khan etu bhabna sorom khai na bohi jai. Etu Satan tu ami khan ke rukhai dibole strategy banai ase to. Hoile bi vishwas te takra thaka khan tu hoise koile chole bi, "Even though no one follow, I will still follow," koise to. Kunba bi piche nagole bi ami ekla hoile bi piche kuribo na. Kunba bi nachaile bi ami ekla hoile bi jabo na. Etu surrender kure etu ke koa ase to, age baribi. age paribi. Isor para ki bhal kam shuru kurise, tai hi khotom kuribo. Etu karne, for the Lord is with you. Risha karaba zokoraba shanta. Etu karne ami khan tongues te hoise koile, ketiaba time te hoise koile, church te toh ami khan eneka hunia nai karne, ami khan church te toh pratna nakure toh. Oi, church te nakurise koile toh language toh nai naki? Oh, church te nakurile bi ase toh. Libra karaba shonto raba shanta. Ami khan church te toh healing nahoi ho. Church te healing nahoise koile toh nai naki? Church te healing nakurile bi Isor toh changai kure toh. Ami khan church te deliverance eneka atma bia khan ke nakheta hoi na, nakhetai koi kena nai naki? Nohoi, ase. Bia atma bi khetai toh, ami khan Bible ami khan ke hikaise toh. Libra karaba shanta hoile bi ami khan hoise toh, ha, church laga niyom te etu ase, etu ase, etu ase, etu ase koina bishi ami khan Satan toh ami khan ke confuse kuri di jai. Etu hoise toh ami khan bujibo lage, Bible te, throughout the Bible, casting out demons na, bia atma kheta, changai kura na, etu hoise toh, ami khan hoise koile toh, unknown bhasha para kotha kura na, etu khan sob toh thaki ase toh, Bible te ase, church te nai. Eneka koi kena doubt nakuribi, Bible te ase. Toh kile church te toh nacholai? Satan kam kuri ase toh. Manu khan ke na, bishi educated ase, eneka intellectuals khan na, dimag na, buddhi blind kuri di jai. Eneka kuri kena, ai, etu toh na, manu ase, eneka ase, eneka ase, eneka excuses bishi lobo. Isor laga rasta bon kuri di jai. Etu karne you and me, we have to rise up. Bible te ki di kena ase, etu follow kuribo lage ami khan. Bible te thakise koile toh, it's there. Hoile bi Bible te nathakia laga kuri ase koile hoi, ami khan galti ase. Hoile bi Bible te thakia laga kuri ase koise koile toh ami khan galti nohoi, tai khan galti ase. Tai khan nakuri kena ami khan kuria toh ami khan ke kuribole nadisile tai khan galti ase. Bible te thakia kuria toh eku galti nai, Isor laga kene. Risha karaba sondo rabari adala bashondo rosoko rabari adala bashata. Kintu ami khan hoise koile church te unknown bhasha, vision khan, prophecy khan kobole nade, bishi bhag toh ami khan Nagaland te hoise koile toh. Which etu khan toh nahobo lage, kintu Bible te thaki ase toh. Kuribole dibole nimite, cholabole dibole nimite Bible te likhi kena rakhi di ase. Hoile bi kunba rukha ase? Satan ba rukha ase. Oh, manu khan ke, spiritual leaders khan ke dimag buddhi gyan bon kuri dina na, etu khan ba rukhai dia ase. Etu Satan laga strategy dangor ase de. The enemy can work in the church. Church bhitor te Satan kam kure de. Libra karaba shokonda. Etu karne church bhitor te Satan kira kam kure, church bhitor te hoise koile bi duita tinta group thake. Associate pastor laga ekta group, pastor laga ekta group, women leader laga ekta group, aru youth khan laga ekta group, eneka na deacon khan majot te bi bhanga bhangi kena group, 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 group thake. Ama khan bhabna kure Satan kam kure de. Libra karaba shonda. Every church, sob church te ase. Sob church te. Risha karaba soko raba shanta raba saka raba shanta. And to be very honest, to be very honest na, church bhitor te kile na thakibo? Church bhitor te Satan kile kam kuribo na paribo? I'm being very honest. Church bhitor te kile Satan kam kuribo na paribo? Tai heaven tak te bi kam kuribo parise koile toh, church te kile kuribo na paribo? Heaven tak te bi tai kam kurise ho. Heaven te bi rebel kurise ho. Heaven te bi tai hoise koile toh Isor laga against jhagara kurise ho, larai kurise ho. Toh etu prithibi te church bhitor te nakuribo bhabna kuri ase? Nohoi, kuribo. Isor laga age te bi kurise, apni aru ami duijun te ki ase? Kuribo. But the thing is that we have to be wise. Libra karabashota. If we follow the footstep of Christ, Satan tu hoise koile ami khan ke etu laga opposite ahibo. Nakuribi etu kobo. Hoile bi we have to be wise enough. Risha karabaso korabashanta rasa karabari adala bashanta rasikiri adala bashanta. Satan tu na tai na, he used to enter the holy of the holiest. Aru kuntu jaga te na niyom bishi banai na, etu khan sob tu Satan pa ase. Niyom, manu laga niyom kanun banai kena rakhi kena na, etu pahar tu najabo lage, etu access eneka sob tu Satan laga kam ase. Juntu jaga te bishi sapha thake, etu jaga te Satan bi aro dangor kam kore. The biggest example moi apni khan ke ko ase, Satan toh sorgo, holy of the holiest te, tate pa hoise koile toh one third of the angel girai se koise tate pa. Sapha jaga te, letra nathaka jaga te, mati olop bi nathaka, letra ganda olop bi nathaka jaga te hoise koile toh sorgo te, tate kam kurise de. Janibi de, wise hobo lage. Etu karne aji hoise koile toh, ama khan hoise koile toh, ama khan spiritual leaders khan bi ami khan ke bishi bon kuribo. Hoile bi ama khan janibo lage, gifting tu Isor laga gift toh alag, alag, alag ase. Kunuba teachings, kunuba singing, kunuba preaching, kunuba motivational speaker ekta hobo. Kunuba hoise koile toh anan bhasha healing khan hobo. Kunuba toh hoise koile toh kam office te table alag alag te, kunuba toh mopping te hobo, kunuba toh marble dhuribo, kunuba belcha dhuribo. Alag alag gifting Isor para sob ke di kena thaki ase toh. Every man is gifted. Isor sob manu ke morom kurina, sob manu ke gift di kena thaki ase. Rishe ke tere hiri sikiri atara ha, sikiri atara baha, sikiri atara bashondo. Roso kora bari adala bashantara hari sikiri adala bashondo, roso kora bari adala bashanta. Satan toh apni ke etu khan sob cholabole dibo. Hoile bi, at the end of the day, tai atma laga kam toh tai rukhabole koshish kore. Atma laga kam. Holy Spirit laga kam na, etu khan toh hoise koile toh, apni ke gao mangso laga sob kuribole dibo, etu khan toh hoise koile toh extra ja ase koi kena apni ke rukhabole koshish kuribo. But my Bible tells us, ama khan laga Bible ama khan ke koi, Jisu toh hoise koile toh changai kuri thakise. There is a gift of healing, there is a gift of faith, there is a gift of raising up the dead. Na, biswas te ba? Etu hoise koile toh, ama susamachar prochar kura hoise koile toh, leper khan ke cleanse kurina sapha kuri dia, everything is in the Bible. Libra sokora bashanta raba sikiri atara bashanta sokora bashanta. Etu karne aji laga dunia te hoise koile bi, whenever we follow the Bible, every time Jisu Krista ke Pharisees khan ba attack kura nishina, it is always the spiritual leaders, kanun bonai kena, niyom bonai kena, law bonai kena, ami khan laga hath theng bandi thaka toh, it's always the spiritual leaders. We have to understand this one thing. Ketia ama khan hoise koile toh, Jisu Krista laga jiban te sai sai, tai ke against kura toh asol Roman soldier khan toh eni rakhibi de. Hoile bi Roman soldier khan toh eni rakhi dibi. First tai ke persecute kura, first tai ke cross te utha, first tai ke morabole bisare, etu khan kon ase? Kun ba tai ke uthai ase koile toh Pharisees khan ba ase. The spiritual leaders, niyom kanun bonai kena etu ba. Ami khan laga society te bi aji eneka ase. Aji hoise koile toh ami eman prochar kuri ase, for example, na? Ami prochar kuri ase, ami laga prochar huni kena kunuba jiban bodli hoi kena dangor kam kuri kena age te jai ase koile toh, ami ba prochar kuri ase, ami nijor rukhabole koshish kuri etu ke. Manu ke uthibole dibole mon nai. Ami nijor rukhai dibole koshish kore. "Eh, etu manu over ja ase de, over excess hoise de." Gadha pagala leaders khan ase de etu khan toh. Tai khan laga kotha preaching huni kena mon dangor hoi kena age bari ase toh. Mutu tawe khan chari kena. Aru etu hoise koile toh, aru takhan laga kotha ba change, aru takhan bai rukhabole koshish kore. Etu over extra ja ase, extreme hoi ja ase. Keneka extreme hoi ase, keneka extra ase? Do they know the work of the Holy Spirit? Can one man understand the ways of the Spirit? No. Pavitra Atma iman mahan ase ki ekta dimag te sob toh na khusibo. Oh, God is so big that the things of God, etu dimag te contain kuribo na paribo. We are very little, very small. Ami khan toh tai laga dust nishina ase koise toh. So the beauty of the Lord, the power of the Lord, the manifestation of the Holy Spirit, one ekjon ba sob toh tai laga dimag te sob janibo na paribo. Etu karne etu extra ja ase, etu extreme ja ase, etu eneka na hobo, eneka na hobo, eneka. No. Ena kobo na paribo. Etu hoise koile toh ami bi hoise koile toh moi revival toh hoise koile toh ami healing deliverance conduct kore. Ami laga against kiman uthe. Reverends khan, pastor khan ami laga against kiman kore. Hoile bi ami etu ba stop hobole nohoi. Kintu Jehovah hoise koile toh ami ke assignment dise toh. Bible te ami khan ke Holy Spirit di kena ami khan ke go and preach the gospel. Cleanse the leper, heal the sick, cast out demons. Koise toh. Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, koise. So I may not give you a water baptism, but I will give you the fire baptism. Jui laga, because John ba koise ki, "I am baptizing you with water, but the one that is coming after me will baptize you with fire," koise. And that is Jesus. And we have that authority, the authority of Christ in us, and so we baptize them in the fire, not with water. Etu ba ami khan hoise koile toh ami khan laga dimag te niyom te khali ami khan eneka thali loise ki Sunday devotional te jabo, hymnal ekta khulibo, puribo, etu Bible reading ekta, Isor kotha toh 20 minutes, 30 minutes hunibo, last pratna kuribo, ahi jabo. Ami khan tu etu hi bhabna ase to. Isor ke limit banai di jai ami khan to. Etu taki hobo lage eneka hi. Etu ke extreme ase, over ase. Manu ekjon ba Isor kotha 1 ghanta koisile, over lamba koi, kiman bi koi, eneka koi. Bole pagala ase etu khan to. Kintu Paul to hoise koile na, morning ba afternoon, afternoon ba evening, evening ba night tak prochar kuri de. Din bhor 24 hours kotha kuri thakise. To hoisile ami khan to aji to hoisile to 20 minutes he kobo lage, 30 minutes he kobo lage, niyom banai na rakhe to 40 minutes ekdam na. Nahoise koile to nohoi, nohoi, nohoi. Etu to extreme ja ase eneka koi jai. Ori shekere basha. The one who is in love with Christ so much. Na, ami khan manu ke koi to speaker, etu to bishi lamba kotha kure eneka koi na, ami khan tahan ke hasai de na, bishi deri kotha koi alchi ase eneka koi na. Know that etu manu to Isor ke bishi morom ase. Etu karne Isor laga bhal to koa khatam nohoi tai. Kiman bi time tai ke dile bi Isor laga bhal to koa khatam, aro kobole mon, aro kobole mon, aro kobole mon eneka thake. Know that that preacher, etu hoise koile to, that person is in love with Christ. Kiman lamba kobo, iman tai Isor ke morom ase. Aro Holy Spirit tai ke di thake, ki aro kobi, aro kobi, aro kobi, aro kobi. Hoile bi ami khan to niyom banai kena rakhe. 20 minutes, 30 minutes, etu kobo lage. So, ami khan ke boundary banai je, ami khan ke dimag te mindset banai je, hymnal gabi, Bible verse ekta poribi, Isor kotha 20 minutes kobi, Sunday devotion wapas jai dibi. Etu hi ase. No, God is beyond that. Etu Isor to etu ke bi bahar te ase. God is unlimited. If you are to love the Lord, you must love the Lord with all your heart, with all your being, with all your strength, with all your understanding. Sob di kena morom kuribo lage. So we cannot fix timing that eneka hobole lage. Ajikali to ami khan eneka hoi jaise to. Aru etu khan kunba spiritual leaders khan ba kuri ase to. Aji hoisile revival te hoisile ami 1 ghanta prochar kurisile, manu khan against jai jai. Ami laga against jai jai manu khan. Kile against jai ase? Why? Revival te manu khan healing pa ase, atma laga gift pa ase, deliverance pa ase, tahan moi laga against jai. Why are they going against me? Is it not written in the Bible to go and heal the sick? To go and cast out demons? To go and cleanse the leper? To go and preach the gospel in all the nations, every corner of earth? Etu nai. But if we do that, kun khan against kure? Spiritual leaders khan pai ami khan ke bishi against kure.